nuevos. ¿Cómo no? Dedicárselo para la gente de Chipiltepec. Sí, señor, queremos dedicárselo a ustedes. Se llama y nos dice más o menos así. Hermosos. ¿De dónde? ¿De dónde? De Pancayuta. Gracias, don Raquel de Puebla. Sí, señor. Tema dedicado para la familia Tapenco. Mi compadre Cabra ya regresó. Ahí. Para toda su bonita familia. A mi compadre Roberto Cabrera, toda su bonita familia. ¿Cómo se llama la comida? No le saque. Y dice: esos ojos que tienes tú son muy hermosos, mi amor. Esos ojos que tienes tú son muy hermosos, mi amor. Me gusta como ya ves. Para los ojitos hermosos, para mi hermosa Dianita, el amor de mi vida, Dianita Cepeda. Gracias. Para la hermosa Nota, siempre con el sonido. Visión cumplida. Señor doctor, profesor, licenciado, productor, Lalito, los Raquel de Puebla. Oh, sí, sí. Próximamente participando en sus videoclips. Pero soy el que va a besar, ¿eh? Venga el sabor. Se llaman los ojitos. Esos ojitos hermosos. De Chipiltepec. ¿Cómo se llama, mamá? Mis ojitos bonitos. Los Raquel de Puebla. Gracias, señor Rangel. Dale que se acaba la rola. Dale, Juanita. Se va. Se va.
Ahí nada más para ustedes, sí señor. Continuamos adelante hoy.